guys. Nah, ini semuanya herba hasil dari kebun saya, Sunset Organik Batam. Daun sirsa, daun kerol yang muda bisa untuk gulai, untuk goreng nasi, untuk serba makanan yang enak lah. Nah, ini yang kering untuk bikin teh. Dia bisa membantu netralkan darah kita dan usus. Nah, ini gula pasir. Gula pasir yang paling alami, daun stevia organik, bisa untuk bikin teh, kopi, atau masak herbal. Ini yang paling mantap, spearmint atau peppermint. Nah, hari ini kita bikin obat batuk dengan fermentasi klasik engine fermentasi kedua. Ini yang kita kemasan 50.000. Sisanya untuk apa? Ini contohnya ya. Peppermint dengan klasik enzim fermentasi ulang. Ini sudah kinclong, ini sudah hampir 6 bulan. Tetapi biasa 1 bulan sudah bisa pakai. Caranya ya, oke, mulai. Kita masukkan klasik enzim sesuka hati. Mau pedas sekali ya udah 50%. Kalau mau kurang pedas untuk anak-anak, dia kurang tahan pedas sekali ya. Nah, semuanya yang saya gunakan adalah hasil klasik engine yang sudah panen tapi agak keruh. Yang kinclong kita untuk jual deh. Ini sekitar 50 atau 60%. Nah, kita masukkan peppermint kering. Kenapa saya harus yang kering? Karena kadar airnya sudah tidak ada. Dia lebih pedas, lebih murni. Kalau yang mentah bisa juga, cuman kita angin-anginkan dia sekitar sudah, umpamanya pagi kita petik, diangin-anginkan sampai besok pagi baru kita masukkan ke klasik enzim untuk fermentasi ulang. Nah, cukup ya, segini aja ya guys. Nah, ini super pedas nih, kurang airnya. %90 ya. Nanti ada waktu 2 hari sekali dibuka, buang gasnya dan digoncang. Jangan kuat-kuat ya, goncang, itu dibuka sedikit pelan-pelan. Jangan buka sampai gini, nanti kontaminasi. Jadi caranya lepaskan udara, tidak perlu pakai aerob apa ya. Gini, seret keluar, sudah taruh lagi. 1 bulan kemudian sudah bisa. Contohnya sekarang begini, ini sudah bisa saya pindahkan. Caranya, saya untuk minum ya, sudah itu stopkan fermentasi, tidak mau lanjut fermentasinya lagi. Satu banding 1. Klasik enzim yang fermentasi kedua, peppermint. Ini adalah madu kelulut. Madu kelulut memang dia agak encer sih, tapi vitamin C-nya bagus, lebih tinggi. Stopkan fermentasinya. Caranya adalah langsung kita masukkan ke kulkas. Dengan fermentasi ulang begini, ingat jangan sampai berjamur. Apabila batu masuk angin, kita ambil 1 sendok. Cara minumnya dengan perasaan.
Minum 1 sendok ini dengan perantaraan telannya pelan-pelan, sekitar gunakan waktu paling cepat 10 detik, paling lama 30 detik. Telan sambil cucikan tenggorokan. Baru namanya cuci tenggorokan. Jadi untuk hilangkan virus-virus yang di tenggorokan kita. Apalagi sekarang masa pandemi, kapan kita ke tempat yang ramai, yang penuh orang, nggak tahu siapa yang membawa virus atau kita yang membawa. Kita pulang, kita kumur dengan VCO dan kita cuci dengan peppermint classic and Gemini. Oke guys, terima kasih.